Amaqela encwadi asekuhlaleni kwiidyunivesithi, ezikolweni nakumaziko ezoluleko akhuphisana ngezakhono zawo ekubhaleni nasekufundeni. Le yenye yeenkqubo zokululeka nokuphuhlisa abo baseluvalelweni. We're charged with the responsibility to change their minds, to work on their souls, to work on their thinking, so that they can move away from the thoughts of crime. Inkqubo kaFUNDA Mzantsi ikwajolise ekuvuseleleni umdla wokufunda kubantu abadala. Siyibona futhi kuyithuba lokuthi sikhuthaze ukufundwa kwezincwadi for pleasure, ukuthi abantu bafunde ukuthi bayithokozise for enjoyment, not only for school. Liyanda inani lamabanjwa asele epapashe incwadi phantsi kwale nkqubo. Ulula Macandani sele efince iminyaka esixhenxe kwisigwebo sakhe seminyaka engama-21 kwiziko loluleko laseDrakenstein. Uthi le nkqubo sele imncede kangangokuba ukulungele ukubuyela eluntwini engumntu otshintshileyo. Njengoba ndizawuba lapha etrongweni for ixesha elide, ixesha yeyona nto ndinayo. Ukuba nosebenzisa ixesha endinalo ukuziphucula mna, ndingakwazi ukwenza umehluko ekuhlaleni apho ndisuka khona. Abathabathi nxaxheba bakhuphisana ngokufunda, ingxoxo-mpikiswano, upelo lwamagama kunye nokuhlalutya incwadi ngazo zonke iilwimi zeli. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wabasi eGeorge.